A lot o beth eraill in between. Ond chi'n falch iawn bod chi wedi ta? Fe weithus, nhw wedi dysgu fi siwr mae'n rhedeg y deilad, a siwr mae'n wneud cakes, achos na gyd fi'n neud. A nhw'n disgwyl i fyny, mi ddod yr cakes, ond bydd e'n rhaid weinidog yn dod y cakes y gyda. Dwi'n forever yn cwca. Dwi'n meddwl beth, yn ddwy ysgrifenyddion. A rhaid yn ysgrifenyddion yn ysgrifenyddion iawn, ond yn ysgrifenyddion. Toilets, cae fyny, agor fyny, cael lifts i servicio, cael redeg yn y deilad. Ie. Dwi'n meddwl yn dewis, ysgrifennu gwrs yn ei mewn na, yn wedi gwir. Dwi'n gwybod beth yn gwneud y gwrs yn llawer. Mae'n gwrs diwyddiad, gwrs academia. Dwi'n credu, wedd yn byddwn ni'n gael fel i brofiad, beth mae lan yn gwyliau hadd na i'n flwyddyn. Achos fel mi o'n fan yn ymwys, profiad na a wedyn ych chi'n rhywun yn hwnna. Ond gwrs academia roedd e, fe ddim hen yn wirionedd, wedyn ni'n fai siwr oedd wneud adnadd, wedyn ni'n fai beth ni'n bod yn Ond neud. ddim mor ymarferol ag allan ei fod. Na, Angen fod y ddau. Gallai fod yn bach o llall. Dwi'n credu bod yn Presbyterian, y gwrs blwyddyn ar ôl neu gwrs pastorel iawn yn galw e. Ond ddim yn siŵr iawn beth yn nhw'n neud. Ni yn helpu gyda. As mae yn moyn y gwybod y boundaries a sut i siarad. Dim pawb sydd... Delio o bobl. Ie, dim pawb sydd... Dwi'n gwybod os ydych chi'n dysgu. Mwyn i'n mynd i weid chi'n gallu dysgu yna neu byd. Mae personol a chymod yn ffodus iawn i rosol iawn ti ag yn toni yn mwyn i dofio ac yn derfyn cwrcs neu'n ymwneud. Gwada ti. Na hwnna sy'n gwneud ending, ond na, dwi'n syniad gyda'i lle fel nhw'n lle bod mae'n rasol. Ie, ond chymod. Ond, a siwr siwr ddim. Na, i ymddiheirio bod wedi gweud. O, dwi'n deall. A ni wedi dod gen i gosti ffortiwn. Dim bwrs bech o London yn Llyfnau fod. Sy'n pobl deall yn Iwbar. Mae pobl sy'n gynnwyr ar ei ffordd gwahanol yn dod i bobl eraill. Dwi'n wedi bach am fi. Rwy'n edrych ar y gweinidog yn yr eglwys. O, rhaid i Kings Crosby. Ie. So felly, Denis chan fi, oedd yn fan o fel wedi Ie, rhan y walks ni fan hyn. Ie. a wedyn mae'n casos, mae'n te glwch ni. O, mae'n 5 past. 5 past. Sdim watch. Yes, gyda'n ymwneud i fynd. Bore da i chi gyd. Gadewch i ni
droi at yr emyn cyntaf, emyn rhif 8. Dewch bawb sy'n caru enw roi'n deffrown a lluoedd can, i frenin calon saint rhown fawl ymgrymwn oll o'i flan. Emyn rhif 8. Fe ddawd yr lluniad bore yma o un brenhinoedd pennod 19, yn darllen y deunaw adnod cyntaf. The reading this morning comes from 1 Kings chapter 19, reading from verse 1 to 18. 1 Kings chapter 19, 1 to 18. Mynegodd Ahab I Jezebel y cwbl yr oedd Elias wedi wneud, a'i fod wedi lladd yr holl broffwydi a'r cleddyf. Yna, anfonodd Jezebel negesydd I ddweud wrth Elias, fel hyn y gwnelo'r diwiau I mi, a rhagor, os na fydda wedi gwneud y einioes di, fel einioes un ohony'n twy, erbyn yr amser hwn y fori. Ofnodd yntai a dianc am ei einioes nes dod I Berseba, oedd yn perthyn I Juda. Gadawodd ei was yno, ond aeth ef yn ei flaen daeth diwrnod i'r anialwch. Pan oedd yn cymryd seibiant dan rhyw bren banadl, deisyfodd o'i galon am gael marw, a dywedodd, dyma ddigon bellach o arglwydd cymer fy einioes, oherwydd ni dwy fi ddim gwell na'm hynafiaid. Ond wedi ddorwedd a chysgu dan rhyw bren banadl, dyna angel yn ei gyffwrdd ac yn dweud wrtho, cod, bwyta. A phan edrychodd, wrth ei ben yr oedd teisen radell a ffiolaid o ddŵr, a bwytawodd ac yfed ac ail gysgu. Daeth yr angel yn ôl eilwaith a'i gyffwrdd a dweud cod, bwyta, rhag i'r daith fod yn ormod I ti. Cododd yntai a bwyta ac yfed, a cherddodd y nerth yr ymborth hwnnw am 20 diwrnod a 20 nos, hyd at Horeb, mynydd Duw. Yno aeth I ogof I aros, a daeth gair yr arglwydd atog yn ddweud, beth am wneud I yma, Elias? Dywedodd yntai, bu mi'n silog iawn dros arglwydd ddiwylluodd, cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod, a bwrw dallorau I lawr, a lladd dy broffwydi a'r cleddyf. Mae fi'n unig sydd ar ôl, ac y maent yn ceisio feinioes unau.
Yna dywedwyd wrtho, dos allan a saf yr ymynydd flaen yr arglwydd, a dyma'r arglwydd yn dod heibio. Bu gwynt cryf nerthol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt, bu diargryn. Nid oedd yr arglwydd yn y diargryn. Ar ôl y ddiargryn, bu tân. Nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Pan glywodd Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell a mynd i sefyll yng ngenau'r ogof, a daeth llais yn gofyn iddo, beth aw wneud i yma, Elias? Atebodd yntau, bu mi'n silog iawn dros arglwydd ddiw y lluoedd. Cefnodd yr Israeliaid at y gyfamod, a bwrwd allor ai lawr, a lladd dy broffwydi ar cleddif. My fi'n unig sydd ar ôl ac ymaint yn ceisio feinio i Sinai. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos yn ôl i gyfeiriad a nialwch Damascus. A phan gyrheiddi, Eneinia Hasael yn frenin ar Syria, a Jehu fab nhw'n sy'n frenin ar Israel, ac Eliseis fab Saffat o Abel Mehola yn broffwyd yn dy le. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddif Hasael, bydd Jehu yn ei ladd. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddif Jehu, bydd Eliseis yn ei ladd. Ond gydawaf yn weddill yn Israel y 7,000 sydd heb blygu glin i Baal, neu gys hynny. Ac i ddiw byddai'r diolch am ei air sanctaidd. Amen. 345 ydy'r emi nesaf. Fy'n mynd i ganu gyda'n gilydd. O'r fath gyfaill ydy'r Iesu, ffrind ym mhob y storom gref. O'r fath fraint i'w mynd ar cyfan yn ein gweddi at o ef. O'r tangnefydd pyr a gollwn, o'r pryderon rym yn dwyn, am na cheisiwn fynd yn gyson at o ef i ddweud ein cwyn. 345.
Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Let us pray together. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd ni a'n gwiredwr ni Iesu Grist. Ni'n diolch I ti am oedfa newydd arall, a chyfle newydd I wrando ar dy air di, a chyfle newydd I gael cymdeithas ag eraill o fewn y teulu sydd yn ymgynnull yn y fan yma. Ac ni'n diolch bod ni wedi gallu clywed alwad I drwy dy lan ysbryd y bore yma, a bod ni wedi ymateb i'r alwad yna. Dear Lord, our Heavenly Father, we thank you for guiding us to this place through your Holy Spirit this morning. We thank you for the privilege of being able to worship together and to sing praises to you. Let us come before you humbly, remembering that we are coming before God, the creator of heaven and earth, creator of all things. And as we sing your praises, O God, let us remember that you are God, the only God. You are an almighty God. And we bow before you so that we can show our recognition of who you are and what you mean to us. Ni'n diolch bod ni'n dod ger bron Duw holl a lluog. Duw sydd wedi creu'r cyfan ac wedi trefnu'r cyfan. Duw sydd tu hwnt yn deall ni. Duw sydd yn llawn o gariad wyt ti. Duw grasol wyt ti. Duw affwyn wyt ti. Duw sy'n maddau wyt ti. Ac ni'n dod mewn syndod o'th flan, dy fod ti'n cynnig sut gymaint I ni. We come before you also, Father, to give you thanks for all that we have received during the week that has gone by. We have had many blessings. Ni'n diolch I ti am y bendithion li. Am yr un oll sydd wedi cyfoethogi'n bywyd ni. Your blessings come in many guises. We have been blessed by those who have been around us. Blessed by those who have encouraged us during the week that has gone by. Blessed by the knowledge that we have received. Blessed by those who are willing to listen to us and care for us. Blessed because some brought a smile to our faces. Yn diolch I ti am y bobl yma I gyd o dad, sydd wedi gwneud gwahaniaeth. Ac yn ni'n diolch hefyd am y cyfleoedd yr ydym ni wedi gael I wasanaethu eraill, ac I gynorthwyo eraill. Felly ar ddechrau wythnos newydd y dad ni'n hyderus wrth I ni gyd gerdded ath y di, y byddwn yn profi eto bethau sydd yn newid ein bywydau ni, ac yn cryfhau ein ffydd ni.
ac wrth wneud hynny yn fodd i ni i dystio i eraill amdanat. As we come before you also, O God, we ask that you search our hearts and help us search our hearts also, so that we can become more Christ-like, so that we are people that serve others as you showed us how to serve others through your Son, Jesus Christ. You showed us that we should reach those that are in great need. Those that are on the fringes of society. Ddangosais i ni hefyd i fynd at y rhai sydd yn newynog. You showed us that we should seek justice. Ddangosais i ni sut i garu'n gelyn, sut i godi y rhai sydd yn dioddef oherwydd anghyfiawnder. O Dduw, rydw i wedi dangos y cyfan i ni sut i fyw ein bywyd ni yn Iesu Grist. Pan ni efelychu hynny ac i adlewyrchu hynny ym mhob peth yr ydym yn ei gyflawni. Fe gofiwn hefyd y bore yma am y rhai hynny sydd yn fyr o'n breintiau ni. Am y rhai sydd yn methu bod yn yr oedfa bore yma ac wedi dymuno bod yma. We offer our prayers also for those that this morning are suffering of ill health. Those that we know, those that are part of this fellowship that meet here. We remember members of our own family, wherever they are this morning, praying that they are reaching out to you also and acknowledging you. Fe gofiwn am y rhai sy'n galaru, am y rhai sydd wedi colli iechyd. And we pray for the work of all churches, for the church that we are part of. We pray for the work that your people do in reaching out to others. In this city, in other cities, in other towns, in villages. A fe gofiwn am waith eglwys di ledled y byd ac fe ddiolchwn ni bod ni'n rhan o'r eglwys fyd eang. Gweddiwn am y gwaith sydd yn cael ei gyflawni. Am y gwaith i fwyd o rhai sydd yn newynog, i garu y rhai sydd ar goll yn ein cymuned ni, ac i gynnal pobl yn ei gwendid. We offer our prayers to you, O Lord. Cyflwynwn ein gweddiau i ti, O Dad, a gofynnwn y cyfan yn enwyn harglwydd Iesu Grist. Amen.
Wel, croeso cynnes iawn I bawb yn aelodau ac yn gyfeillion i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to members and friends to our service this morning. A croeso hefyd I bawb sy'n ymuno ni ar YouTube. Ac mae'n fraint ac yn bleser cael ystyn croeso arbennig i'n gweinidog gwadd, sef y parchedig Jill Haley-Harris. It's a privilege and a pleasure to extend a special welcome to our guest minister, the Reverend Jill Haley-Harris. Mae llawer hwnnwch chi'n nabod I ni wedi clywed amdani, dwi'n siŵr. Mae hi'n unedigol o Landysilio, Sir Benfro, a gath I goleg coffa Aberystwyth. A wedyn, bu'n weinidog yn ardal myddfa allan ymddyfru yn y 90au, a wedyn yn Hendi Gwyn a Llanboedi rhwng 2002 ac 2011, a mae hi nawr yn weinidog ar eglwysi Bethel, Sgeti a'r Trinity Abertawe, a'r Tabernacle Treforys a Bethania Treforys. The Reverend Jill Haley-Harris has also recently been the president of the Union of Welsh Independence, Llywydd Undeb yr Annibynwyr. Yn wreiddiol, o'n I wedi gobeithio byddai'n gallu dod ato ni I arwain oedfaon ychydig o flynyddoedd yn ôl, am fyddaeth Covid I newid y trefniadau. Felly ni'n falch iawn I bod gyda ni heddiw gan ddiolchgar iddi am ei harweiniad ac yn edrych mlaen I wrando ar ei negesu ni. Our guest minister will also be leading the 6 o'clock evening service. A Sul nesa bydd yn gweinidog yn ôl wrth y lliw yn oedfaon y bore a'r hwyr gyda chylch trafod am hanner awr wedi 4. A dydd Mercher sy'n dod, sef Ebrill y 4 a 15, April the 19th, cynhelir ein hoedfa canol wythnos nesaf am hanner dydd. Ac I ddilyn bydd datganiad organ. To follow the midweek service this Wednesday, April the 19th at 1:05, there'll be an organ recital with Geoffrey Howard performing, and he's the organist and director of music of Metropolitan Cathedral of St. David's, Cardiff. And we're very grateful to Paul for organising the monthly recitals by such talented organists, as well as for his organ accompaniment today. Nos Iau, Ebrill yr 20fed, am yn yr awr 6, bydd cyfarfod diaconied yn y Capel Bach. This coming Thursday, there'll be a deacons meeting at 6:30 here in Capel Bach. Nawr, mae'n ddrwg iawn gyda fi orfod gyhoeddi yn bod wedi colli aelod, sef Mary Wintle, bore dydd Iau diwethaf. A ni'n cofio'n annwyl amdani yn aelod ffyddlon yn dod gyda'i merch Ann I oedra'r bore, tan y blynyddoedd diwetha, gan fwynhau eistedd yn y lobi I gael sgwrs a phawb cyn yr oedfa. We have fond memories of Mary Wintle faithfully attending the morning services with her daughter Anne until ill health took its toll a few years ago. She was always dressed very smartly with all the accessories matching her outfit, and she used to like sitting in the lobby before the service to have a chat with everyone on their way in and to tell a tale of two of family life, especially of her grandson Alan, of whom she was so proud as she was of Anne and her family. So we think of Anne, Michael and Alan and the family today and extend our deepest sympathy to them in their sorrow. Nawr, dyddiad i'w gofio, di Sadwrn nesa, Ebrill yr 20, April the 22nd, yn Ysgol Gymraeg Llundain, Hanwell, mae digwyddiad arbennig, dan teithion a diwylliant, Welsh Cakes and Culture. A mae hwnna rhwng 1 a 4 o'r gloch yn y prynhawn. Felly cyfle I weld yr ysgol, I ddangos cefnogaeth i'r ysgol, a tramwynhau te prynhawn ac adloniant i'r plant mewn cwmni da. Felly gobeithio bod rhai o'n ni'n gallu mynd I gefnogi'r ysgol. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd I gael te a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa.
ac yn nawr fe ddawn nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. And now we will come round to receive your gifts. Thank you. Emyn rhif 400, Iesu yw'r ior, y creiad sy'n cyhoeddi, can strwy'n erdd pob llwyn a pherth a ddaeth i fod. Iesu yw'r ior, cyfanfyd sy'n mynegu, hael lloer a ser datganant, mae Iesu yw'r ior. Rhif 400. Strwy'n
Wel, diolch yn fawr iawn i chi am geiriau o groeso a'r gwahoddiad i ddod ato chi ar y sil yma. Ie, chi'n iawn, o'n i fod i ddod ato'ch adeg. O'n i wedi anghofio nes bod chi wedi gweud na nawr. Wel, mae'n dda bod ni'n gallu dod at ein gilydd bellach. Ac mae'n dda cael gweld ambell i wyneb cyfarwydd yn, adnabyddus yn y gynulleidfa hefyd. Na fi ddim enwi neb, ond mae'n braf cael bod yn eich cwmni. A braf cael cydaddoli â chi bore yma. Ni'n mynd i edrych ar y darn nes i ddarllen. I'm going to look at the portion of scripture that I read earlier on. I was just saying thank you very much for the warm welcome that I've already received here this morning. So I have a question right at the beginning of what I've got to share with you. Have you ever been disappointed with God? Have you ever been disappointed with God? I know it's a very strange question to ask standing in a pulpit, but perhaps it's an honest question to ask, and perhaps we should answer it honestly also. Gadewch i ni fod yn onest. I ni rhywbryd yn ein bywyd wedi teimlo yn bod ni wedi gwneud popeth y gallen ni, ac eto dyw pethau ddim wedi troi mas fel ni wedi disgwyl iddyn nhw droi mas. Ac yn ein gweud, beth sy'n mynd ymlaen, Dyw? Beth sy'n mynd ymlaen? Dyna fydde ein cri. Has God disappointed us when we live our lives as good as possible? When we live our lives trying to follow the steps of our Lord Jesus Christ? We give to the poor, we read our Bibles, we help other people. And then after all that, miserable things happen in our lives. And we ask, when, God, are you going to appear in my life? When will I feel your presence? When will I know that I'm doing the right things? When is God with us? Pryd ma Dyw gyda ni? Ydy e gyda ni drwy'r amser? Neu ydy e'n popo mewn a mas fel mi yn dymuno? Ydy Dyw yn ymddangos pan mi ni'n gwneud popeth yn iawn? Neu ydy e ond yn ymddangos pan mi ni'n cael profiadau pen y mynydd? Neu ydy e ond yn ymddangos pan bod yna crisis rhyngwladol? When is God with us? The portion of the scripture I read looks at this question, or some of these questions. Questions that we often ask ourselves. Enter Elijah into the story this morning. Wel, Elias. Mae newydd ddod nôl o ddigwyddiad mawr ar fynydd Carmel. A stori am ddau fynydd sydd gyda ni mewn gwirionedd yn y fan yma. Wel, ni'n mynd i gyfeirio at ddau fynydd in any way. Gadewch i ni, before we go any further, before we see what's happening in Elijah's life, let's just go back a little bit in time and in history. I'm going to go back even almost as far as Genesis, where God calls Abraham. Y mae Dyw yn addo i Abraham y byddai'n ei fyndithio ac yn gwneud ei ddisgynyddion yn genedl gref. A thrwyddynt y byddai'n bendithio holl genhedloedd y ddeiar. Byddai rhai byddai'n derbyn y fendith yna'n bendithio eraill. Wedyn ni'n gweld bod y bobl yma ar Iddewon yn cael eu caethiwo yn yr Aifft. God promises Abraham great things. His descendants will be a great nation. And then we see that great nation being captive in Israel, in Egypt. And they are there, and we forget sometimes how long they were there for. I don't know if anybody can remember how long. 400 years. On the dot, that's what I've got down here. I don't know if we can give or take a year there.
400 years. And we forget that very often. 400 o flynyddoedd. Tawl cenhedlaeth o bobl yw hynna dwedwch, yn dyfe? Dim rhyfedd bod nhw fel wenw pam drathen nhw allan o'r Aifft. Then Moses appears to guide them out of captivity. Maen nhw'n concro byddin yr Aifft wrth wneud hynny. Ac yn mynd â nhw at y mynydd yma. Moses takes them to the edge of this mountain. We know that this mountain was called Sinai. Mae hefyd yn cael ei alw yn Horeb. Ac mae rhywbeth horrible. Lwch chi na? Chi eisiau fi wedi to? Oriau gweithio hwnna mas. Wy'n licen i drial y to i weld os bydd e ymateb mwy a na fydd. Mae rhywbeth horrible yn digwydd yma. Mae Moses yn mynd i fyny'r mynydd ac mae Duw yn ymddangos mewn cwmwl tywyll. Moses goes up the mountain and something quite dramatic happens. Mae'r cwmwl yn dod lawr, there's a storm, there is lightning, there's thunder, there's terrible things happens whilst Moses is up on that mountain. Even an earthquake that shakes everybody around. And everybody was frightened. Yn y pŵer yna, in that power, mae Duw yn rhoi'r gyfraith i'r bobl. Ac mae hyn yn rhoi trefn arnynt fel cenedl. In that power, in that storm, if you like, God reveals himself. And he gives this nation that he has promised so much to a structure. And they needed that structure because we've just heard that they've been in captivity for 400 years. And in that captivity, they'd have lost their identity, more or less. They'd have lost the knowledge of how they were supposed to worship and how they did worship before. So they needed that identity back. Nhw'n angen y cyfarwyddyd yna. Nhw'n angen y strwythyr yna. Mwyn iddyn nhw unwaith eto godi a deall o ble nhw. Pwy oedden nhw? Pwy oedd i Duw nhw? Os ydych chi ddychmygu, roedd 400 mlynedd, sa'n mwyn sawl cenhedlaeth fel ddedais i bydde hynna, bydde bod nhw'n trosglwyddo i ffydd, fe wyddon ni bod nhw'n trosglwyddo i ffydd, achos bod Moses wedi codi o'i plith nhw a teulu'n ancadw i ffydd. Ond eto mae'n siŵr gen i bydde lot o bethau wedi gwanhau, lot o wybodaeth wedi mynd, ac felly mae'r newydd yn dod. Mae'r strwythyr newydd yn dod. Moses yn dod lawr o'r mynydd. Ac mae'n dechrau ar y daith o arwain y bobl i wlad yr addewid, sef Canan. Wedi dweud hynny, dim ond eich atgoffa chi, nid yw Moses yn cael mynd i fewn i wlad yr addewid, mae'n marw cyn hynny. A Joshua sydd yn ei harwain i fewn i'r wlad. Mae llyfr y barnwyr yn dweud wrthon ni fel y bu'r bobl geisio dilyn Duw, ond nhw'n canolbwyntio ar y gyfraith yn unig, yn ormodol ar adegau, ond nhw wedi mynd mor strict wedyn. Ond nhw wedi mynd rhy gaeth efallai. Ac roedd hynny'n mynd i achosi problemau iddyn nhw felly nes ymlaen. Samuel was the next judge. And when Samuel is leading the people start to call out for a king. For a king. And they do get a king. Saul is the king. But God never wanted them to have a king. He wanted them to be led by the people that raised from amongst them, and that was a prophet. But they insisted on having a king. After Saul, David came. He was king. He was quite successful, very successful. And he made sure that the tribes were united, so that they were one nation. Then his son Solomon comes to be king, and he builds a very big temple, a large temple. And we know how Solomon liked to spend on his buildings and make them, well, fantastic places. Beth hardd tu hwnt.
Ac wedyn fe ddaeth mab Solomon, ond roedd e ddim fawr o beth, a dweud y gwir. Arweiniodd ef hwy i'r ryfel cartref, ac fe greuwyd rhwyg a bu cenedl Israel rannu yn ddwy, fel y gwyddoch chi. Aeth un i'r gogledd a gelwyd yn Israel ac un arall i'r de, sef Juda. Roedd brenhinoedd Israel yn brenhinoedd gwael, ac roeddent yn arwen y bobl tuag at gau neu eilyn addoliaeth. Yn ystod yr amser yma, byddai Duw yn anfon negeseuon at un trwy'r proffwydi, ac fe ddysgwn hefyd yn llyfr y brenhinoedd am un o'r brenhinoedd mwyaf milain, a hefyd un o'r proffwydi mwyaf enwog. Bu brenin Ahab briodi brenhines o wlad arall, brenhines o'r enw Jezebel. Ni'n defnyddio'r gair Jezebel, yndyn ni, yn bell waith mewn sefyllfa. Ni'n gwybod beth pwy oedd Jezebel a beth nath a pam ni'n defnyddio'r enw na. Wel, beth nath Jezebel a beth oedd Jezebel yn y fan yma yn ceisio gwneud, oedd dod mewn a'i diwiau hi i gyd gyda hi. Yr oedd ganddi fwriad, a'r bwriad hwnnw oedd i droi cenedl Israel i addoli i diwiau hi. I gael gwared o Duw Jehova, ein Duw ni, Duw y Creuwr, a cael nhw i addoli gau ddiwiau os maen nhw chi. Jezebel wanted people to worship her gods, her idols. And this is where Elijah enters into the story. Dyma'r proffwyd a broffwydodd bod yna sychder yn mynd i fod ac fe gafodd ei fwydo gan gigfrain yn yr anialwch a roedd yn ddyn cadarn ac fe safodd i fyny Ahab a Jezebel yn broffwyd dewr ofnadw. Fe ddysgwn yn llyfr y brenhinoedd yn fynydd arall. Mae Elijah yn herio Jezebel a bob proffwyd o'i diwiau hi, ac yma e'n dweud wrth un tam ei gyfarfod ar y mynydd yma, sef mynydd Carmel. Ac mae yna showdown yn mynd i fod. Mae'n rhoi cyfarwyddyd iddynt sy'n wneud allor ac i aberthu anifail arno, ac fe fyddai ef yn adeiladu allor hefyd. A pa bynnag ddiw oedd y diw iawn, byddai'r diw hwnnw yn dod ar tân i losgi yr aberth. There's a showdown between Jezebel's prophets and Elijah and his people. He wanted to test their gods against his God, in a sense, and to see which God was the strongest, which God was the real God. The test was that they would build altars, put animals on the altars, and whichever God was real, they would light the fire on that altar. If Jezebel's gods were the true gods, they would light their altar. And if Elijah's God was the true God, then God would bring the fire to light his altar. Mae'r proffwydi Baal, 450 ohonynt yn gweiddi allan am ei diwiau hwy. Maent yn dawnsio, maen nhw'n llafar ganu. Llwch chi ddychmygu 450 o bobl yn neud yna. As dim byd yn digwydd. Ac mae Elias yn ei gwatwar, ac mae Elias yn ei profoco nhw, dweud y gwir. Falle bod eich Duw yn cysgu, medde fe, neu falle bod e'n synfyfyrio. Pam na weiddwch chi'n uwch, falle ddigwyddieth rhywbeth wedyn. A dyma nhw'n parhau i weiddi yn uwch, ac i lafar ganu yn uwch, ac i ddawnsio. Dim byd yn digwydd. And mae Elias yn dod. Nothing happens. No God has come to light the fire on Jezebel's team. Elijah comes with confidence. He is so confident that God will light his fire that he pours water on the altar first. Dyna fe'n mor hyderus me. Yna mae Duw yn troi fyny, God turns up, ac mae tân mawr, great fire is lit. Ac mae'r
ac mae'r allor neu'r aberth yna'n llosgi. Y mae Elias yna, y mae'n mynd â holl broffwydi Baal a'i dinistrio. Ac yna mae'n dweud wrth Ahab i edrych tuag at y gorwel, oherwydd mae yna storm yn dod, mae storm o law yn dod, ac fe dorwyd y sychder, yn arwydd mae ddiw ef, Dyw Elias yw'r Dyw sydd mewn rheolaeth. A chi ddiweddglo dramatig, y storm fawr mae'n dod, y tân mae'n cynnig drwy bwer Dyw ac yna'r storm fawr a'r cyfan yn chwythu bob man. Bydde fe'n ddigon i ddod petai hi'n ffilm a'r cyfan i ben. Gerddoriaeth mawr, ac mae yna gerddoriaeth, siŵr o fod i gael i'r darn yma, a bydde pawb yn blwyddio. Elijah feels victorious. Ef sydd ar fuddugoliaeth. Mae Dyw yn ben. Mae bywyd yn gwneud synwyr. Mae wedi gwneud popeth yr oedd fod i'w wneud. Ac mae Dyw yno, pan mae Elias yn gwneud popeth y mae fod i'w wneud. Ac yn mynd ymddangos. Ac yn ni'n gweld y canlyniad, ac yn ni'n gweld y llwyddiant. Mae Dyw yn fuddigol. Great ending, but there's more. A messenger comes and says, "Excuse me, Elijah, I have a message from Jezebel. Really sorry, but she's promised to kill you, to take your life. She doesn't care which way she's going to do this, but she's going to take your life." What? He's proven that his God is God, the great God that can change everything. And she can't see it, and she wants to kill him. This wasn't how the story was supposed to end. The story was supposed to end when the nation turned back to worship God, and this awful queen would be thrown out. She could go back to where she came from. And then we come to the question, have we ever felt disappointed with what God has in store with us, for us? Fe fi I Elias wneud bopeth yn iawn. Ac eto, pan ddath i'r diwedd y cyfan o'i le. Beth fyddech chi wedi wneud yn sefyllfa Elias? What would you have done if you were Elijah? What would most of us would do if we were in his shoes? He ran away. He ran away as far as he could. He goes away and he walks or runs for 40 days. Mae 40 i weld yn rhy pwysig yn y Beibl, yn dwi? Bydd I fwrw glaw am 20 diwrnod a nos yn achos y diliw. Roedd yr Israeliad yn gaethweision am 20 degawd. Mae Moses ar fynydd Sinai am 20 diwrnod. By'r Israeliad grwydro yn yr anialwch am 20 mlynedd. Roedd yr Iesu yn yr anialwch am 20 diwrnod. Mae 20 diwrnod yn amser hir. Allai ddim dychmygu rhedeg neu un o'r cerdded am 20 diwrnod a hynny heb fwyd na diod. He keeps on going for 40 days. Keeps on going without any food for 40 days. Walks and walks and walks. His disappointment is great. Even those the greatest of faiths can have 40 days of the most bitter feelings sometimes. 40 days of loneliness. 40 days of starving ourselves from our faith, if you like. Mae'n digwydd 20 diwrnod o sychder ysbrydol. Ac efallai bod e'n paratoi I ni ddeall beth mae Dyw
yn ei wneud. Where does Elias run to? Interestingly enough, he goes back to Sinai. I Sinai. Lle ddechreuodd y cyfan, mynd reit nôl i'w wreiddiau, nôl i'r gorffennol, going back to his roots. Be mae'n neud? So o'n i'n mynd nôl fel na i ni. So o'n i'n chwenu chi fynd nôl? Neu ydyn ni? Yn aml pan mae pethau dryslyd yn digwydd, ni am fynd yn ôl i'r gorffennol, lle roedd popeth yn gwneud synwyr i ni. Ond i bu'n i weiddi ein bod am fynd yn ôl i fel oedd pethau wedi bod adeg y clo. Byddwch gloen nawr, ni eisiau dod mas o'r clo yma. Gadewch i ni fynd nôl fel weddi. Oedd hi'n gret yn oedd ond oedd bywyd yn gret cyn y clo, cyn y pandemig. Oedd ni ddim yn cwyno beth ddim byd cyn i o'n i. Nath neb o'n i gwyno am ddim, o'n i gyd yn hapus ein byd. Ac o'n i eisiau mynd nôl na. Bywyd yn iawn, cyn Covid. A nawr mae popeth wedi mynd ar chwal. Dyw pethau ddim yr un peth, dyw pethau ddim wedi dod yn ôl i fel wenw. Dyna'r frawddeg sydd gyda ni ar ein gwefusau o hyd y dyddiau yma. Ac fe rathon ni wrando. Wel, fe nes i wrando, dwi'n siŵr bod chi wedi gwrando, nes i wrando ar y rheoli, nes i aros i fewn. I listened to all the rules during COVID. I stayed in. And it was difficult. Very difficult for a lot of people, for different reasons. For me, because I lived on my own. I had to stay in. Couldn't go out. I listened. I wore a mask. I hated it, but I did it. Same as you. I washed my hands and washed them and washed them. I kept away from people. I kept my distance. I listened to every rule, obsessively. And now the cost of living has gone up sky high. And now people don't get paid enough for the work that they do, and we don't acknowledge the hard work that they do. The interest rates have gone up, and everything else seems to be making life a challenge again. But we listened. We listened. We want to go back. It was better before the pandemic. Everything was going so well. That's what they said when they were in the desert, when Moses was trying to lead them out of captivity. Oh, let us go home. It's so good in Egypt. It's so good in Egypt, where we're out in the hot sun, making bricks every day, being beaten up by other people. We love it there. We want to go back there. It's true, though. There's an element of truth. Going back sometimes brings us comfort. Pan bydden ni'n ifanc, os oes rhywbeth yn mynd o'i le, wen ni am fynd nôl gatre. Oherwydd bod e'n ddiogel. Ni'n saff na. Ni wastad am fynd nôl. Mae Elias yn cyrraedd y mynydd. Elijah reaches the mountain, where great things happen to Moses. And God asked him a question. What are you doing here, Elijah? Ti'n ei fan hyn? Ac mae Elias yn gweiddi allan, dwi wedi gwneud popeth yn iawn, bu mi sefyll i fyny drosot, a sdim byd wedi gwella. Fi yw'r unig un ar ôl, mae'r cyfan ar ben. Medde Dyw. Dyna fan hyn gad i fi ddangos rhywbeth i ti. Dwi ddim yn siŵr os oedd Elias yn gyffroes pan ddywedodd Dyw hyn, neu'n meddwl beth arall dwi fod i'w wneud. Neu efallai bod e'n meddwl, gret, dwi'n mynd i gael profiad yr un fath o Moses ar ben y mynydd yma. Hynny yw, pan ddath y gwynt a'r tyrfe a'r llechedau a'r cifan, a dath e lawr a ffordd newydd. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd i fi. Elias yn excited, reit. Ac mae'n mynd i ben y mynydd.
Ac mae'r gwynt yn dod. Ond ni roedd Duw yn y gwynt. Fe ddath ddeiargryn mawr. Ond ni roedd Duw yn y ddeiargryn. Yn y tân, na gwaed oedd e ddim yn y tân. And after the dramatic scenes, but Elijah thought that he was going to have the same experience as Moses. After the dramatic scene, there is total silence. Dim byd. Ie, ni'n anesmwytho yn dyn ni mewn tywelwch. A chi'n siŵr meddwl, mae di anghofio geiriau. Mae di colli lle ar y papur, mae rhywbeth wedi mynd o le. Tywelwch. Tywelwch. So nhw'n ni'n cael gwybod faint mor hir oedd y tywelwch. I don't know how long that silence was. And then God asks a question, what are you doing here, Elijah? Pam fan hyn, Elias? Dyma mae Duw yn gweithio lle gyfarfus i Moses. Dyma sut bu mi ymddangos yn y gorffennol. Elias, nid wyf fi yn byw yn y gorffennol. Rwyf yn byw yn yr addewid. Ac mae gen i'r waith i ti. Pam wyt ti yma? Cer nôl. A dwi ti ddim ar ben dy hun, mae gen i freni newydd i ti yn einio, ac mae'n olynydd o'r enw Seis i ti. Mae yna 7,000 o bobl sydd yn ffyddlon i mi, dir e lawr o ben y mynydd yna, cer tuag at y dyfodol, lle rwy fi'n trigo. God moves us forward. Lle ni ar ein taith ar hyn o bryd? Efallai bod ni ar fynydd Horeb yn cael profiad tebyg i Moses. Neu efallai tebyg i ymweliad Seis yna. Efallai bod ni'n brwydro gyda Duw. Efallai bod ni wedi bod yn ffyddlon ac ydym wedi ein siomi. Ac efallai bod ni yn ein hanialwch am 20 diwrnod. Pryd mae Duw yn ymddangos. Mae'n ymddangos yn y cyfan. Ni gyd yn gwybod na allwn fynd yn ôl. Fe allwn ni ddiolch am y gorffennol, fe allwn ni ddysgu oddi wrth y gorffennol, ond gallwn ni byth mynd nôl, gymaint ni'n trial tynnu ein ffordd yno. Mae Duw wedi addo y bydd yn adnewyddu pob peth ac yn gweithio mewn ffordd newydd ar gyfer bob cenhedlaeth. I ni i fod i ymddiried yn ffyddlondeb Duw ac i fod yn barod i wrando ar hydnod i sybrydu o nef. God does and makes new things. The world changes and God moves us forward. Moving forward, we come across unfamiliar things. But those things and unfamiliar things very often is a way for us to grow spiritually. Wrth i ni symud ymlaen mewn ffyrdd digon rhyfeddol ambell waith, wrth i'r ysbryd glân ein galluogi yn harwen ni, i dyfu eto yn ein ffydd, i ddysgu eto i garu ein gilydd. Hyd yn oed yn y tywelwch y mae Duw yn siarad, ac mae ganddo ddyfodol cyffroes o'n blaenau. God has exciting times arranged for us for the future. How do I know? Because in all these stories that I read in this great book that we have, there is always excitement when God's Spirit moves amongst the people.
Pick out a story that doesn't show that. Pick out a story that doesn't show that excitement. Mae Duw yn symud ni ymlaen. Mae'n symudodd Elias ymlaen, mae'n symud ni ymlaen i bethau newydd o hyd. Gadewch i ni byd o gofni y pethau newydd, beth bynnag yw nhw. A gweld beth sydd o'n cwmpas ni oedd Elias, beth i gweld beth oedd o'n cwmpas eich chwaith oedd yn meddwl, mae fe oedd yr unig un oedd ar ôl. Mae'n dweud yna, yna bobl yna, fi wedi paratoi bethau ti. Gyr nôl. Defnyddio'r hyn sydd o'ch cwmpas ti nawr. Pa'n mynd nôl i Menllywedd Moses, neu byddwch chi ddechrau to a cario ymlaen. Edrychwch o'ch cwmpas chi nawr a gweld y pethau cyffroes a all ddigwydd yn ein plith wrth ymddiried y niw. I ni erioed wedi bod yn siomedig yn ein diw ni? Falle, pam ni'n colli golwg ohono. Ond y me yn ein plith bob amser, mwyn ei enw. Amen. Ysgysodwch chi. 563. 563. I Dduw bo'r gogoniant, fe wnaeth bethau mawr, rhoi fab o'i fawr gariad dros holl deulu'r llawr. Rhoi einioes yn iawn dros ein pechod a wnau, pan gan agor drws bywyd I bawb ei bai. 563.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad yw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.